Guys, para pemudi ini dikejar-kejar oleh si Chainsaw guys. Mereka lari terbirit-birit guys. Mereka berusaha meminta bantuan kepada supir truk yang gendut dan berbaju kuning. Namun bukannya mendapatkan pertolongan, dia juga dikejar-kejar oleh si psikopat Chainsaw. Si supir tadi malah ikutan lari guys. Hingga akhirnya datang temannya yang membawa mobil pick up dan menolong si gadis tadi. Akhirnya mereka pun selamat dari psikopat Chainsaw.